anthu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana, kaya ndi osaona, kaya ndi waziwalo, anthu amene ndi agalu muno m'Malawi. Even ulo atakhala kuti ndi wophunzira bwinobwino, koma kuti tikamulembe ntchito zikuvuta kuti anthu amene apasidwe danga. Ndimamva chisoni ndikapita ku school for the blind kumulanje, ndi masukulu ena amene ali ndi akusunga anthu aulumali ngati osaona. Komanso ndimamva chisoni ndikapita ku Montfort kumene ana ena ndi aulumali kumeneko amaphunzira kumeneko, koma khalidwe kapena makhalidwe akumeneko kumene akukhala moyo wozunzika kwambiri. Ukamamvesera mkatimu amanena kuti atiboma limachita fandi ku Montfort kujako kuti ana aziphunzira, koma ukayang'ana zimakhala zodabwisa chifukwa cha as we talk now sukulu fees ya ana amene wawa inayenera ikhale ya ulere, koma akulipiritsidwa 70,000. Ndipo anthu amene ali ndi ana aulumali motere osaonawa ndi anthu ozunzika kwambiri. Mwina pa 100 paliponse ndi kuti mwina awiri okha ndi amene ali ochita bwino, the rest 98 ndi anthu makolo ndi ana ozunzika koopsa. Kani imene tinayenera kuyiunika critically ngati ziko. Kodi mwana wa ulumali mukakamukwezera school fees ndikumpasa ndikumuwamuza kuti azilipira 70,000, panonso ati ali ni meeting akufuna akweze ikhale 180. Kodi